example abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebererie kindi kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari rero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Mwancho murigaria chidai kainye chia butokire garo chinsa inye chia bono botuko karibu sana se kionga senchira yobo ikirano kionga chinsa inya se tukerigaria kabere motinyoga okabere makoiga bwikiri bubere 25 chenkoro kwa Clinton Ndigi karanso ikobe na into ikomaje. Karibu sana bwana kionga chinsa nyo mwancho murigaria tocha kana robot rogo ichania kurwa se county ya Kisii asensemo ya Mwembe iyo kutoka se ward ya Kisii Central ebunge nyaribari chache ase county ya Kisii asomoroki wayo munyaroka asireta Celine oyo gosoma ase skuru ya Kisii Polytechnic hanyari teko bakago sirobo gimabwayo botukubo gokira rero ase chinchira chubo tukanu maega yaye kurigia kugenda gwekonya ase nyumba ya kibara egento kirerete enyombe yo kwanyoka ikamubwatirania goikere konyara kobakago sirobo gimabwayo murikito samienda nanyara kobakago tara sensemeyo asasanga nabamenyi bari bamenyeta ase chinyombe cyo choko komboya nabo igomanyene chinyombe cyo ase banyara kobago sanganere buno robotiruga rukuba akagenda gwekonya ase nyomba yobochenu kurende takonyeka umworokigwa oyomo bwesukuru ya Kisii National Polytechnic uyomanyeka ine buna Celine korwa chinsemo chiri cha Kenya nigo charenge chinsa cha Maragoba ekero achieta gwekonya kurende nyomba yobochenu ekanyoka na kumubwatira nigo ikagosiria obogema bwaye ayani gakorekanete ase nyomba chiko komboya chikotoka ensemo ya Bamuda ime ya Mwembe egotoka ase omochi obosongo. Mimi ni mkaji wa hapa Bamuda. Ilitendeka mwendo wa saa 3 ya usiku ambapo huyu dada
alikuwa ameteremuka kwenda huko kutoa kiatu, akaingia ajisaidie kidogo. Kurengana na kirori bamenyetabwe nigo munyarukoywe achiete gwekonya asako betu no mwanchoe kurende enyomba eyo yobochenwe kanyuka asagwe time na ekamubwatrani weka ogusiria obugima bwaye umusayo yo nigatamete kumukonya kurende tachi kumukonya na kuingia walikuwa na bwanake. Choo ikaporomoka, wakaingia ndani. Walipokuwa wameingia ndani, bwanake pia karuka kumsaidia, lakini hakuweza kwa sababu slab ya juu ilikuwa imefunika msichana na pia maji ilikuwa imejaa. So kutoka hapo bwanake tukatoa nje tukitafuta mbinu ya kusaidia msichana, lakini keroba kwanete ne serikali ye county iliokurigia obokonyi neba bairete egekage keigo nigo batemete kumuruseme kurenda macha mange arengeme ayorete nembure nyinge yaragotwa ikabaira egeka kumuruseme. Haikuwezekana kwa haraka. Kenye litokea tukapigia watu wa county na OCS pia walikuwa, tukasaidiana mpaka wakati ilikuwa imefika mwendo wa saa 9 msichana akatolewa, wakati maji yote ilikuwa imetolewa ndani. So msichana akatoka ndani akapelekwa mochari. Pokuwa maji ilikuwa mingi ndani, so hawangeliweza kusaidia haraka kwa sababu venye alikuwa ameingia na hiyo slab kumlalia, inaonekana walipoenda pale ndani alianguka na kichwa. Ninki gose kererete okwanyoka kwenyombe yobochenu korengana na bakombo tararo nigo bagoteba embure nyinge yerete okwanyoka kwenyombe gwekera ogusiria obugima kumonyerokoywe na mvua mingi hiyo hapo chini kwa na some weaknesses. Sasa hiyo maporomoko vile msana alikuwa ameenda kusaidia kwa kacho ikaingia chini kidogo poromoko yabwate mchandonde yaorogeti bonde nelinga embura yatuye nyingi ekagera kanyoka. Na choo haikuwa na tatizo, ni maporomoko tu ya inchi jinsi ambavyo mvua ilikuwa inanyesha, na kwa sababu hii nyefunyefu ya ardhi ya hapa pia ilikuwa imeonekana ilikuwa weak sana, so ndio ilifanya hayo yote yakatendeka. Gokwana no monyene chinyombe chio chiogokomboya nigo atebete nembure nyinge yerete okwanyoka kwenyombe yo gwekonya. Sasa hii choo yangu haiko imeonyesha shida yoyote. Andoko renga embure ye nyinge ya tule lero ya letete shida ye. Bono amaboria mange nigakoborigwa igoro yebirengo byobwagachiwe nyombeyo ase chichuma chitumagete chirorokaine ko bachinke nabo igo chitari chibirengo bisaine mubundiki bwagachete enyombeyega nabo igo ewizara yobochenu ndibagaki ebwate ase okwenekia chinyomba chobochenu nchiagachire ase kirengo kibwenerete. Reporter ya Egetaseni Kiagatembe TV Chensam Miyenda. Toska busio mwancho morigeria heamatemo kurwase kenyoro kia girango hekegotoka ase wodi ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba ase kaunti ya Nyamira nigenderete kuboria konyora obwene bwabo maiga yabara bugoikirana ase nkendu ya gucha yogotoka ase omochokero kabune nchiremo yogochiokuoya omobero nyagosira oyoro mwancho baserieta Rafael Orina w'emyaka 25 nyatuko bakagosira obogima bwaye kurenda ase goika ase nkendu eyo bakanyara ko bakonyoranga omobero nyagosira toyo nigo banyatuko bagosanga negetaseni kiga kiagetembe na batabanga nigo babere bagotwara kungusana gotindi negati ya matende ase bono yanyatuko bage kumanyekana una nigo nyagosira ao yetigwe ne amatengao akanyara ko baga kwengo botuko bogokira rero una gotumanya murikito Daniel Ontiri negekore kyogoichania ekyo kiene kigwa omugasolero hase nkendu ya gucha ime yomochokeroka chingaki amate yanyagosira yekiranero haso kuya omubere w'omwanchobo nekyogoichania nkelibuna tibanyoreti omubero yo hase nkendu na nigo konyoso kigwe obotuko bugokira rero nyagosira omosae Rafael Orina ontonu w'emyaka yegatwa kurwa ase kenyero kia Masago ekiegotoka girango ase wodi ya Gachuba imeye kaunti ya Nyamira nigegotebekana engenterete ase nyumba ya eikia etam na kurwa chinga kichwe ng'osana negachaka koene kigwa igoro bunang'ai omubiro yorachi koene gwa kubwatekana nogosoka harakabere kwa mamu mwabo musubati Rosontonu oyo litangani osogete ime yomochokero kanenka yae ya kabere asensemo ya girango egento bono kiareto kongusana na egati yichi amaticho ibere anone itete tukamorenta mocheri abantu abang'ao bachire bakorire postmortem ntate ebiri bono iga twachire korora omobere toira omobere twanyorire omobere oche toka botuko bakagenda bagatindeka botuko
Magiga yae nigo yacha kumanyikana buna nigo ngina umusubati Roson Tonu nenka yae ntangani n'abanyakenyero kurwasa umucyokeroka baoya umubero y'ubutuko bugokira rero nakoyoenia asinka yabende ime y'umucyokeroka asense mwende hase kenyero kia masago ime yagirango chingaki egetaseni kia getembe twaikire na rom mirobelio ya matanga nigo yagendrete n'abanyakenyero nigo bayikaransete baganyita umubere maga yokogoswa negekorekiga boigo bakwanira ubwo ona mangana nigo tusinyire nganinge kogera no umubere ntutu wabegete mocheri na ndeko nyarikana ng'umubere yorusi gumocheri no muntu mwa umuirire ona ringane rindi tusinyete omwana oyo itorosi garo omwana one ekera agite kenyoreke ntwagogete tokagoka tokamenya monere no bogimo boronge bono rosi arweta kogende biashara no musoniare tokamanya tigerigeri agatigo mugakanka ukona kurigi bagosomia abana abaito no bajete twabachageti kugracia yemo basomete kyomoso omwana omumuro kabera koro kukirintoni tokamosomi nyosia paka form 4 lakini rende ntuto matenga abana barabo mugako koro kwantano Wilfred omugako kokunyaetia na atigeta abache koro baya senka bono ntwe kenyoro tomatena ki gotobangete toreto omwana ito buna agita akengenta rende akemija kuroso buko bwense tomorete tomoeni bono tokonyora mangana ng'omwana ito tinde kirubotuko bono omonto yokango mosacha obwato bomaene bokana gotinde ko omwana oye ngiara komotinde kerabotuko abaamate tare komotinde kamugaso tene twana totenga amatanga totena kituntu amwanjete twamomoe irene buya abange bagikelie korekiga na kuboria eserikali bono wesonania ilio ya matiga ya kurua masago enyoro boene bwabo bono rene tigata musiana nyaetia na abana baito tigera tokorege ndeke ntotaite mangana mange tiga bato abantu baito asense mwende umusubati Roson Tonu wetra senchira yesimi omocha umugako yonde kurwa sekenyero kia masago na komatabuna tancheti bana bae naigo abana kibanyoriro yo banchete mbale no bosibore bo komenyaro ne chinga kecho oralia bene bunankyo nigo barachukwere wa chombe wakodi na chakira na kinale ngo tanchige ntanare ngo goteba bona umugako yitoro tinere bwangita abana bane nero basereti bayikire banyorira umuntu banjiranire kubako mudoti kubarenda bona Mchaicho chingwira niliwale akiona si atapata hata yeye mwingine nena bako nyorondo bako sukuma komo bogima. Iyo ngana yo ramote ya enereri. Tigali yo mukungu era bona nyome. Ine ngai nyagosira bwenderete kwa enigwa. Kurubudrege taseni kiage tembe kurega se county ya Nyamira iri training kwa Daniel Untiri Toskabosio mwanchomo rigereria ritkoria rero nigo abarai ao banyarako baba goikirana asegeti gesukuru yo borose ya Nyankongo yogotoka se ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii unenjire moyo kwenekia umuyiga bu kwenekio gusangereria kogokonya hekerisia yechinseme echo ya St Paul's Nyankongo kwagachwa ase nchirengia abari abo bakorogwamo no mokonyu mugavana we county ya Kisii Muskeli Jaobebo nigo bakwanira kuganya kukororo kwa barai kurwase orogongorega hanemo ne county ya Kisii kwenekia munango chabaramo kubwaterana ase nchire ya maskani heri kwenekio bakorrio buya abogwikirana kwa magendro ase chinsemo unagotuma nyomori kito Sam miyenda Ritukorerero nigo abarai ao baika asegeti Kenyangongo primary ikiuki gutoka asebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii asumuigabo guchangira ekirisia ya St Paul's Nyangongo Catholic Church asumuigo yuhora wana Father Maxwell Mochere nigo omukonyi w'umugavana we county ya Kisii Muske Elijah Pepo uyolenge ase umuyigo uyu agania abarai kwegwa amaskani anene mono bali abare obisi na bali aboigo barule ase obisi abagambi bari baro nabandike akende baruro. If you don't respect authority you are absolutely nobody. Ekiagara nabo bagambi bakotaki nabo Yara bintu bion tigera Aseboigo enkwana eyo yegwo koboko no yokabere omwemsie o Kyogoro omuske Samuel Apoko kibage dio kugenda gende arabatemera usinga kibona nabona tegoteba ngaki ekiruge nabona simba nero mugaba
tindi ko na ndi ko mora lakini ni mwanje munyi wetu na akia munyi wetu ikago siku baka 2027 lakini ligwe liwara ozo yo no yose yo madabi kama no yose ligwe liwara oikatomurusha ajeri na yeso ekauntiete iwa mawazo naro oikatote banyeke liwe ya watami nima toka kongo polisi county aye nuru mororo tama mutu mumo napo ono nya kwa berarino ande mwa manyarende ora bumbura ali ono toko hoikeria yeso rago konye asebego abakenya baganiwe kwa serikali ya robisi chinguru iliyo kwenekia amagenderero ile serikali 2027 ukikuwa na nguvu tembea hata kutakuwa na nguvu hapo mbele tawaambia kitu mtasimamia na sisi tuzidi kusonga mbele. Tuna support hiyo broad based government imesaidia kila mtu. Njeno Nyaribari, mimi natoka huko Nyaribari. Si nimekuja hapa kwenu. So na kesho mwingine akikuja sio ni kama broad based government. Hivyo ndio tunataka. Kitu kingine we support the merger between UDA and ANC ya Musalia Mudavadi bali mimi nafanya kazi. Because sasa tunataka kuangalia mbele. Kila siku tunaambiwa mlima itapatikana lini. So kitu mimi nasema tusupport serikali na sisi wenye tuko hapa wale wajumbe MCS mfanye kazi ndio tuweze kufanyia wananchi maendeleo. Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya kitutu cha Sauti County ya Kisii Ninche Nyakundi Gabriela Manchomurigeria oyo no murikito Gabriel Nyakundi kuri tarisami yandabuna nachika kokotebya mbimono Gabriel no robotirwa senchira yobo ikirento guskabusyo nigo bone kiombe kerigetenderete abanyagitari ga Kenya ya Kenya Medical Pharmacist and Dentist Union KMPDU kya koserere go cyakwane kya umugiro wabanyagitari abo asechi kibere kirebosyo onye serikali yanene kubwatana na serikali cya county tichirgo kigwikirana okoigwana okobanya tko bagwikirana ase okwane kya emiroberio yabo ya kredituko okwana ase county ya Nakuru muri kyomone we kiombe kyo David Hatala nigo bona atebire nigo abo bwatani bonsi kurwase chi county chonsi banyara ko babagwesoke na gotebonye serikali terigo kigwikirana amaganya basenchirerengia sekage kibere kirebosyo nigo bara cyakwane kyo mugiro by about 30 counties is equivalent to a national strike. And the owners of this strike and the back of this strike stops at the county chiefs, the governors, who have turned the other way and failed to implement their component of the return to work formula of May 2024. Element of social health authority that it does not provide health care for workers or for Kenyans in the level 4 and level 5 and level 6 facilities in the outpatient setting is making many Kenyans to actually suffer. So we are asking the social health authority, we're asking the government that yes, as much as the inpatient component of social health authority is working, the bigger part of it, that is the outpatient, is making many Kenyans to use out-of-pocket expenditures. So it is important that these be relooked so that Kenyans can access care in level 5 hospitals, level 6 hospitals. Tukuskabasyo mwancho mwaregeri sensemo ya siasa bono maiga iyo kungsano gotindi kwene kiwase gati iyo burai bw'ikiama kia ODM ni gobono mokonyi bumurai bw'ikiama kyo umuseneta bwa county ya Vihiga Godfrey Otsotsi asomoro biru bukuomerana na barai bw'ikiama kia ODM ase county ya Busia ni ganyara ko bakago kwandra okwani gukororo gukwenekiwa umuyiga bugucha kubarenta amo abarai bw'ikiama kyo erinde gukwana neryo gerimo hanne mono kubwatakana amatuka bwango igamaiga y'ikiama kia ODM kuri kubwatana na serikali ya Kenya Kwanza ni gati ya barai babere bagotwara ebirengerero ebire etobauti na biri bw'ikiama kia ODM. Chama kupitia kwa Central Management Committee inaenda kujadili mambo hiyo kwamba lazima tukue na msimamo mmoja kwa mambo ya masuala ya chama. Sisi kama chama cha ODM hatuna wakati huu hatujaandikisha mkataba wowote na chama kingine chochote, lakini tukiandikishana mkataba tutakuja waziwazi mbele ya wanachama wetu tuwaongeleshe, na vile vile mbele ya vyombo vya habari tuiambie kwamba tuna mkataba. Lakini tunahimiza wanachama wetu
na viongozi wetu wa chama cha ODM kwamba umoja wetu ni muhimu sana. Lazima chama izingatie maadili yake na lazima pia tukue na ile heshima katika chama. Sio vizuri sana kuona viongozi wa ngazi ya juu, huyu anasema hii, huyu anasema hii. Na tayari nimemweleza my deputy party leader here kwamba jambo hilo linafaa. Naso ukoro mwancho murigeria ritukoria rero mokonyi bo muraibu enso mukoro muske Rigathi Gachagua hamwe n'ababwatani bae nigo baikira nase kanisa ya Mase County ya Murang'a asensemeria Mount Kenya abegaso muske Gachagua agendereria komochia abakoreri bwe serikali ya Kenya Kwanza nse muraibu enso muske ya Ruto anemono asobwa gachuwe chinyomba chiri gorirense asatebire serikali ya Kenya Kwanza nigebwente ko ari bagariri tangani ryo goikrania amaganio ya bananchi ari bagani. The work of government to put up houses for people. Kazi ya serikali ni barabara, maji, stima, usalama, madawa hospitalini na masomo. Hii mambo ya kujenga nyumba, kila mtu atajenga nyumba yake kwa nafasi yake. Kaijwe mtiko yake na nyumba shanyu. Na mudu wetu hari ya gwekate? Awikinyira. So niliona wengine anasema why Gachagua anasema hii maneno ya manyumba. I thought it's a good thing. Mpaka niliingia pale nikajua ni biashara. Ni watu wanajifaidisha kwa hiyo programu ya nyumba na kuumiza wafanyikazi both in the private sector and the public sector. And I want to give a commitment to all workers in the republic, both in the private and the public sector, that we are seized of the matter and the magnitude of the crisis that faces our workers in the country after their payslips were raided and they have been denying the purchasing power. And that is why our economy is having a challenge. And we'll do whatever it takes, not only to rescue the payslip, but to restore its dignity, because that must be done. Sisi shida yetu na William Ruto na serikali ni ahadi za uongo. That is our problem. Mambo ya uongo, Bishop. Tuliahidi hawa watu wote wetu ya kwamba bottom up economic transformation agenda ni ya kuweka pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Instead, ile kidogo walikuwa nayo kwa mfuko, serikali ikaingia kwa mfuko ikato. Si ndio ilifanyika? And that is why there is a problem. Na ndio tunasema hii maneno ya uongozi ya udanganyifu ni mambo ambayo hatutaki. And Kenya is a democracy. Tusipigiwe kelele ya kwamba tumeamua, tumedanganywa. Kwa sababu sisi ni watu Manchomo rigereria echini chinkwa na chomo Rigathi Gachagua na boigo asenseme yonoto ikero mwerio wekionga chinsa inye asenchira yobo ikero ngo akira mbuya mona sogo sangana into kuruto wachagete ekionga chinsa ibero botko bwarero na boiga asensemeria yege ikaro kyagetembe abono tonyara ko batoko korra sekionga chinsa inye okugandi oborigererio buya Umirobirega ndrete ya Getembe TV na boigo obotukobya tumira na sembe onande nyasaye ka wanchu manchu morigera nchenkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori na ronkonya kurwa sensemo yomuno bemanyerio Lucas Mugaka kurwa maiga yechi kamera na bigo mo director ne Havila Karire kwa nekia mero gingo chara senchirengia tumiran Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bago tebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chi gauge emerunge tato asama mabati ali aye chi gauge emerunge
igere na isaro na isato mbabwate tile provels alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala buna bonelia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo guchani warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumuchuyigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom bwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.